arma virumque cano, Troiae qui primus ab oris Italiam fato profugus Laviniaque venit litora multi lateris iactatus et alto vi superum saevae memorem Iunonis ob iram, multa quoque et bello passus dum conderet urbem inferretque deos Latio genus unde Latinum, Albanique patres atque alta moenia Romae. Musa, mihi causas memora, quo numine laeso quidve dolens regina deum tot volvere casus insignem pietate virum tot adire labores impulerit. Tantaene animis caelestibus irae?